Committee awaimung panda, pandani achukphang chini o block ni president Mwsakri Rima Debbarma, phaimanjakjak chini TWF ni Central Committee ni Vice President, borom gwnangjwk Binamala Debbarma, chini YTF Central Committee ni Working President, chini takhuk Rosmit Debbarma, chini Khowai District ni Working President, Tipra Motha, takhuk Trithi Debbarma, phaimanjakjak chini Khowai District TWF Secretary, borom gwnangjwk Kisungdi Tiprasa, chini oro phaimanjakjak chini joto chini Tipra Mothani Block Committee, chini TWF, YTF ni joto chini borom gwnang adong adongjwksong, District Committee ni phaimanjakjak joto adong adongjwksongno tei tini oro jara protinidhi khainai puilano jotono no chobani sipai yapharwi kisisa no kok sanai. Tei puilano nakarma sanjao ang kaisa tiki kaisa program o thangna nango, political program ya. Haiphano kaisa nukhungo kaisa abo nangkukmani abo samung balokjak thangna nangma bai ang swkang kok sawi kisa thangna nangnai. Chwng tini je naharwi khlai tongmani je no twi tini chwng tini oro program khlaimani abo thangnai chwng je Agartala o Bubagra bai kaisa chwng 9 tarik da buphuru bo meeting lai phuru aphuru sajak saklaijak mani omo. Tini sudu o Asrambari simiya sara Tripura ni je je jaga o chini block committee tongo TWF ni joto jaga o tini program songchawi tongo omo hai khe joto jaga o. Hwnkhe omoni naharmung wngkha chwng bishesh bhabe chini choba belai kotor choba, kwrak choba, Greater Tipraland ni. A choba no chwng tumungno chwng khlai thangnani hwnkhe chwng thansa wngwi, kok baksa wngwi, yapri baksa wngwi chwng bwskango ma tonglainai. Hwnkhe haini bagwi chwng omo hai khe Greater Tipraland chini bagwi tangwi nang, tamni bagwi nang, abo chwng silainani banda. Puila ang sana muchungma khai chini joto swlai nangmani, nangkukmani wngkha chini leadership. Bo leader, bo chini neta, chwngno twi dului tong. Bo chini bagwi tamo chini no chwngno ri mannai, abo se chini thani kotor joto swlai. Tamni hwnba jekunu jagao chwng leader bo chwngno twi dulnai, bo chaya hwnkhe chwng jeswk phano chwng thansa wngwi tong phano, khorang baksa wng tong phano, o leader bini twi dulmani chaya hwnkhe chwng yapri kaslai mano. Abo haino chwng room chaloknai, gari chaloknai, plane chaloknai, abo hai borok bo aroni kaisa leader no. Borok jodi kaham khe chalok maya, twi dul maya khe accident wngo. Hwnkhe dophao kwbangma chwng abo hai khe kwbangma dabi sanlaio, sanlai phaio, phiyaba chwng nukha, jokhon khomota thakai bongni dophani bagwi sanmani, dophani bagwi muktwi khiklaiwi o obhinoi khlaimani abo asol nukjago jokhon sorkar phaikai. Chwng saima ma sao, bishesh kore IPFT rokno twi jebabe borok Tripura o chini dopharokno tei imang phunukha Tipraland wngsinai Tripura rajyo o. Prai 11 din Bormura o lama kasui Tipraland mankha hinwi chini borok dike dike thangwi tini gari gura bai borok laikha, tok wak chalaikha. Phiyaba tabuk nukha, 4.5 bosor lai tongkha, taksa jora Tipraland no tamo bongni ya modality committee hinkhe he tongma borok chukti, aboni se kunu report pesh khaimaya kho, khoroksa borokno chakri rimaya kho. Abo hai khe kok kwbangma rimani kaisa tini supung maya tongo. Tipraland khe ulbusi thwi si tongjani, dol bai dol si kaklai tabuk, NC ni dol alada, Mebar dol alada wng thaka, Tipraland sannai rok se dol ki dol achai thaka, amting thaka. Phiyaba kwpal kaham chwng, chini bwskango chini bubagra, chwngno tini chini bwskango sai chini dabino santani o chini dabi tikhlai tubu thani obo tini chini bwskang phai bacha phaikha. Aswk oroi poroi wngthamani dol chini Tripura rajyo o aswk khe bangkha, chini kungthai bara dol se, dol ni kuno sima nima kwrwikha. Phiyaba tini chwng nugo o Tripura rajyo o dol ekmatro IPFT no bad rikhai onno kuno dol tabuk kwrwikha hinwi saimano, Bubagrani thansa o phai paikha. Aswk bosor tini kebo thansa o tubui maliya, dol ki dol tepsi achai rwrwk, achai rwrwgo, phiyaba Bubagrani bisingtwi chwng nukha thansa o phaikha. Tei chwng abo baino saimano, bono chini asol neta, asol leader, abono chwng logi ma rinai. Abo chwng logi riya hwnkhe chwng tini chini dopharok abo bipmano kwlainai. Tamni hwnba bo tini bini rang ri abo bini kunu kwrwi, kunu naiya bo. Bini kunu naimung abo hai kwrwi, sanmung kwrwi, ani omo twi nangnai, ulta bo rio. Lokho lokho koti rang swbaiwi dophano phiyoknani bagwi bo choba khlaijak. Bo sai tongo, nangkhe bini phalwi sinai tongmani, nukhung khe nukhung phan phalnai, to phano chini Tiprasarokno bo phiyoknani bagwi bo tini chobao nongkhorjak. Bo haini bagwino o 2023 chwngno kok kwcharo, o 23 norok thansa khai tei 6 mas si tongsio, o 6 maso thansa tongwi kwkha kwtwi monok laiwi tini chini sei choba Greater Tipraland mannani ekta lama, ekta step 2023 omono chwng jodi thansa thumsa khai tongwi lorai khaima khai chini sei je imang chini bisi chaliya phano mano. Haini bagwi Bubagra sao, omo kaisa chini bagwi step, oro oroi poroi tanglaidi. Tini bo IPFT bo kobor tongo, phaidi, nangkhe ang ani chairman yakarinai, phaidi norok neta wng phaidi, to phano thansa o phaidi. Tini chwng tini omo hai khe Bubagra kobogwi tongo. Tini chwng aboni bagwino neta chwngno twi dulnai, bono chwng puilano bono sabo chwngno twi dul tong, abo nai se chwng ma rwktharu, rwktharna kwlaio. Hwnkhe chwng nukha aswk bosoro Bubagra hai bo Congress ni se president, ekta jatiyo dolni president, a president no bo jatini kok sajagwi NRC ni nwng case maro sanai, o je Nagorikotto Songsodhon ni bill abono twi case rimani abo ma o thoknai, tini jokhon sajago, nwng jodi president tongna hwnkhe a case rima nwng ma o thoknai, phiyaba Bubagra srapsa phano uansukliya, je dolo tongwi ang jatini kok saimaya, dophani kok saimaya, dophani hamkraini kok saimaya, abo hai Congress dol ang khaiya, hinwi bo president yakarwi tini sei Tipra Motha songchawi Tiprasarokni phiyoknani chobao bo nongkhorjak. Haini bagwi ang koina muchungo tini jara oro bukhuk song phainairok, bises hambai no mano tini o jora kesebo phano aswk program bai program o talo chini kwbangma 19 tarik bo tongo, 19 tarik pore 23 tarik tongo, abo hai tei tamo bwskango kormosuchi tong chwng se phiya chwng oro tak bo omo hai khe hakchal sampani phailaiwi o choba o chwng phaio. Tamo khe ang sana muchungo tini chwng oro block committee ni jokhon bumung khujakha, block committee ni executive phangthung, member rok phangthung, bongni uposthiti belai kheno kom nukjago. Aboni kisa chini chobao abo kisa chwngno phan bel rinai. Aboni bagwino ang koina muchungo tongmungno chini jara member chongjakrok ba executive o chongjakrok, borok jodi jora rimaya, dophani bagwi chongjagwi phano jora rimaya wngtongkhai meeting ni madhyome no chwng salai kuklaiwi bongno swlaiwi kubuni teibo abo hai tongmung khe bongno rikhai abo chao. Omo hai khe chwng tini chongwi rikha, nogo achugwi tongkha, hwnkhe le abo khai chaglak takhurok bukhurok. Haini bagwi abono bo ang kwcharna muchungo, jara central o tongnai, jara district o tongnai, borokno o block ni je obostha wng tongma tabuk phaiya wng tongmani tangwi phaiya, tabuk wngkha mai borna bo jora, aboni bangda phailai maya, aborokno kisa rwgwi naiwi obo jate bwskangni salo obono thik khainani wngthun, tamni hinba abo hai ya khe tini chwng chini choba kwrak khe chwng khalai manglak. Hwnkhe abono tini kok kwcharna muchungo. Chwng ADC haphang phaikha, phaimani bisingtwi chwng bisalai rok 15 masano ADC ni bisingtwi je je samung khlaijagwi tongkha, abono naikha hwnkhe chwng kha srango, kha bachao, ADC o chini hapang chaloknai Bubagra netritwe je chalogwi tongo ADC, rang riya phano tini rajya sarkar rok rang riya twi phano tini kwbangma tini chaitokmung bai tini Bubagra netritwe aro kaham khai tini choli tongo. O chakri rilaithani khoroksa khoroksa kasle mano, abo wngwi mano, phiyaba chwng tini onek kaham kaham yapri semani nugwi tongo. Nwng aro Kherengba hospital o tabuk o Chennai ni bo Apollo hospital bai kwrwngwi aro ADC o achugwino aro theke chwng naijagwi mano, chikitsa khlaijagwi mano. Aboni sep tini o 15 mason khlai rikha. Kherengba hospital o tini chwng kwbangma operation no wngmani nugo, agi abo hai nukya. Tini chwng nukha kwbangma borokno tini chini bwskango babai kormosuchi chakri rimaya phano bebsa banijyo khaina bagwi, sepsa rina bagwi, kisa kisa loan ni bebostha khaina bagwi chini Maharaja achaimani, chini Bir Bikram achaimani salo tini o loan no teibo chini borokno kisa kisa sep rina bagwi tini jotono rimaya phano kisa se borokno phano sep sap riwi kisa bo bini nukhungo hamkrai phainani a lamani bagwi chaitokjak. Tini kwbangma kwtwng rikha, blanket rikha, sari ri tongo, rignai ri tongo. Tini aswk jora kisani bisingo no amswk samung khlaijagwi tongo. Abo bai chwng sai mano, o Tipra Motha jodi rajyo bo bini khomota phaikhai, tini Tripura rajyo o kaisa kwtal Tripura chwng swnam mannai ebong chini yok samung bo tini sampaui chwng yok samung manna hinwi khanai. Hingkhe ang aswk kok lok riliya, chwng obono kwrak khai chwng swmai ma tangnai, chini thansa o tongnani, thansa sara chini yoknani lama kwrwi, chwng thansa o ma tonglainai. Nini bai ani kisa pherlaimung tongwi mano, abo bai kintu chini naharmung jodi pherlai kha hwnkhe chwng kintu chini birman tei kakla chini bisingo abo hai chajakrokno chwng khibiwi Bubagra chini bagwi saphung hopung uansuk tongmani rang ri khibiwi bini chaya sori swkango chwng meeting phuru bo sai tongo, buphuru ang tamo wngkha ang siya, sori hamya, to phano dophani bagwi chikitsa khlaijakyawi bo tini Tiprasa o, Tiprasarokno phiyoknani bagwi bo choba khai tongo. Abono se chwng kotor khai ma nuknai, bo tini kaham wngwi, sak kaham tongwi, chwngno tini logi rimanmani hai, ulo bo tamo phano bo uanago, dophano bo kirijago, tamoni hinba kisa misa hingkhe koilaio, wnglaio, wngwi bobo belai kheno bwkha khamjago, bwkha yokjago. Chwng abono ba uansuknai ma nainai, chwng Bubagrani thansa o ma tongnai, Bubagra sara chwngno phiyok manai tei kwrwi, obo wngkha proman. Sara chwng 70 bosor nugo, a itihaso phiyoknani lamao chwng kisa mankha, jokhon thansa khe choba khlaikha, ADC jora twi mankha, abo pore piring pore wngkha chwng mungsa maliya, choba simi khlailaikha, chwng nugo abono. Haini bagwi phaidi thansa o tongwi, Bubagrano logi riwi, bini last fight ni je choba, chini bishes kore semi final, chini sei village committee ni election wngnai November ba October o, tei ayang February mas hwnkhe no chini Bidhan Sabha ni election jorao jodi wngkha hwnkhe, o duita semi final bai final chwng oro jodi kebono oro vote bachariya khai candidate rimaya khai onno dolno swbai sukrubwi oro candidate bondo rimaya khai chwng oro bina protidwondita jitinani chini o Tulashikhar block, o block no chwng dokhol khainani chini sei village simiya, chini oro BAC chairman je tongmani abobo chwng mankha hwnkhe chwngno tei kebo kasui manai tonglak. Tei 2023 ni election o borok jamanot jok tong thachilai bini dolo. A lama o se chwng thansa thuksa khe tabuk choba khlailainani bagwi kok kwcharwi tei asa khlai chwng sajiwano jotono hambai. Wars ayuk lokthun, TWF ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, YTF ayuk lokthun, chini Greater Tipra Motha dakti mansikthun. Hambai jotono.